Ла илахӀа иллаллахӀ маьӀна доккха ду цуьнан. Цундела Абу ТӀалибс ша лечу хенахь Абу ЖахӀлега а, кхечаьрга а: «ХӀун хала дара шуна и ла илахӀа иллаллахӀ аьлча? ХӀун хала дара шуна и ала?» аьлча, уьш кхеташ бара цу маьӀнах. И ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, кхачаме далахьара, тоьаш далахьара-м аьлла хир ма дара оха, боху цара. Абу ЖахӀлас, кхечара а: «И аьлча тоьаш дац. И аьлча тхо дӀахада дезаш ду тхайн лаамах, тхайн дайх, тхуна дисина долу харц динах, ширкаллах, куфраллах, тхайн лаамашах, тхайна дезаш долу хӀума, тхайна ма-товв Ӏар дахарах дӀахада деза тхо. Цундела ца олу оха», боху цара. Цундела, амма ла илахӀа иллаллахӀ аьлла кхидӀа сайна ма-товв волавелла леллачхьана со волуш валахьара-м, эр ма дара аса и, боху Абу ЖахӀлас Абу ТӀалибе. Иза доккха маьӀна ду хьуна. Хьо даиман хьуна АллахӀ Дала 10000, эзар эзар шераш делча, я хӀара дуьне кхоьлличхьана дуьйна, хӀара дуьне дӀадаллалц хьо кху дуьнен чохь ваьхча, цу ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна ахь лехча, цу ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна карийна ца волуш, и гулдина ца волуш, хьан хан чекхъер ма яра. ХӀара дуьне чекхдер ма дара. И жима хӀума дац хьуна. Цундела даиманна ахь ойла еш ерг баккъал и хӀума ду хьуна. Хьуна тахана и девзинера аьлла, хьо паргӀатвала йиш йолуш вац хьуна. И лардан дезаш ду хьуна ахь, жовхӀар санна, кхийча оха. И миччахь хене охьадожа йиш йолуш ду хьуна. Ла илахӀа иллаллахӀ даиман карара шершаш ду хьуна. Ла илахӀа иллаллахӀ даиманна хьоьгара схьаэзош. Хьоьгара схьаэзош хьан лаамаш бу хьуна. Хьоьгара схьаэзош керста нах бу хьуна эзаршкахь. Хьоьгара схьаэзош шайтӀанаш, иблисаш ду хьуна эзаршкахь. ХӀан, хьо бусалба хили, ахь ла илахӀа иллаллахӀ эли, хьо нийса некъа тӀе вели, хьуна дан хӀума дац, дӀадоьлху тхо аьлла дац хьуна. Уьш муххале а кхий чӀогӀа ду хьуна. Уьш кхий чӀогӀа тӀелетташ ду хьуна хьуна. Хьуна шеконаш туьсу хьуна. Хьан кочара долуш дац хьуна иза. Цул совнаха тӀаьххьара адам лечу хенахь, улле догӀуш шайтӀа ду хьуна. Хьоьга и ца алийта, хьо цу тӀера вохийта, хьан Делаца йолу ойла йохая, Дала цунна гечдийр дац. Я Дела хьуна вицван, хьан тӀаьххьале дош и ла илахӀа иллаллахӀ ца хилийта, хьуна дуккха а кхин хӀумаш дагадохкуьйтуш, хьуна лазарш чӀагӀдан гӀерташ, хьан ойланаш дӀаяхийта гӀерташ къахьоьгуш хуьлу хьуна иза. ХӀунда аьлча, цуьнций хьо дӀавахча хьо декъала хуьлу дела, цуьнций хьо дӀа ца вахча дакъаза волу дела. Цундела даиман элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хилларг, даиманна массо а пайхамаро диънарг хилларг ла илахӀа иллаллахӀ ду хьуна. Дала боху: «ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون». И ла илахӀа иллаллахӀ алахь аьлча, цара элира: байтахочун хьераваьлла волчо и ла илахӀа иллаллахӀ ала аьлча, и ала аьлла, важа дерг Ӏаддуьтур дара оха? Уьш кхаьрда, ца беша уьш. «بل جاء بالحق وصدق المرسلون», боху Дала. Ткъа баккъала бакъдерг ду хьуна цо диънарг, и ла илахӀа иллаллахӀ, цо диъна долу Къуръан. ХӀора пайхамаро тӀелаьцнарг ду хьуна иза, боху Дала. ХӀора пайхамаро аьлларг, хӀора пайхамаро дийцинарг шен къоман, ала и ла илахӀа иллаллахӀ. Ткъа дан хӀун ду и ла илахӀа иллаллахӀ? Ла илахӀа иллаллахӀ дер ду дехар, кхайкхар, тӀетовжар, АллахӀан бен хьан хила йиш ца хилар. Лелош долу хьукам АллахӀан бен хьан хила ца хилар. Мел жима далахь, мел доккха далахь. «وإن من شيء», боху Дала, мел жима хӀума бен и дацахь, мискъал зарратал, и хӀума иша къасто деза шен хьукмаца. Шен хьукмаца бен къасто йиш яц. Шен хьукмаца доцуш кхечуьнца иша къастийча, тӀаккха шу дакъаза довлуш ду шу.